Paja ndinkanena kumanena kuti chaka cha 2024 ndi chaka chimene Amalawi muti muone zinthu ndipo nokha mwachitira umboni tazionatu chaka chimene chikutha mawachi ndi chaka chimene Amalawi mwaona zodabwisa zimene pa umoyo wanu kapena chibadwireni simunazionepo. Boma la MCP ndi Lazarus Chakwera chiseko cha apana kapena zipi ya apana. Lero ndi awakungopanga zinthu mosavuka, zinthu zafika povuta muno Malawi. Ndipo sindikudziwa kuti 2025 kukhala bwanji tikafika kunkhani ya njala pakali pano pa mvula ndi yasiya kubwera ndipo chimanga madera ena chakwana kale 70,000. Kodi ngati pano pa December pa 30 December chimanga chili pa 70,000 tikamafika Marichi ndiye kuzakhala bwanji? Iyi ni nkhani ina imene aboma akanayenera kuti aziyang'ana mwa diso lalikulu kwambiri kusiyana ndi kumalimbana ndi zazi malomo kuti achite tako maliru issues. Iyo wati ali busy kumakonza ma assassins kuti alimbane ndi Boni Kalindo, alimbane ndi Wabakiri Muluzi, alimbane ndi Ntanyiwa. Ati kuachita haya anthu akunja, ati amo muno ati alephereka, ati akuachaja kwambiri, akuakanira kuti iwo popeza amapasa ndalama zochepa nde apase omwe wakunjawo. Ati kukonza chiwembu, ati kufuna kulimbana ndi Boni Kalindo, ati kufuna kulimbana ndi Wabakiri Muluzi, ati kufuna kulimbana ndi Ntanyiwa. Ndafuna ndikuuze kunena kuti ena omukonza kuakwanisa kuma ine ndekha ndiye ndine woopsa kwambiri. Ndipo pano ndikulankhula pano ndili musalima tatumizeni amene wowa ma assassins achokera ku Rwanda, Nigeria komanso South Africa atatu amene ali kuna miwawawo, amene akumana ndi minister Zulo Mazulo kupangana maplani yawo, amene ali ndi shock sticks a 200 meters, amene ali ndi powder omfoora munthu ati akandifoore ineyo, ati ineyo ndikomoke. Bwezi pano mukumalimbana ndi mariru issues ena ali muchipani mwanu chifukwa ngati kuli chipani chimene kuli makampu kumene kuli anthu ati aphane ndiye ndi ku MCP. Kodi mwaziwa kuti kumene kuli ma brigade kwayambikatu brigade yochokera kumpoto ya mwana wa mulamu athu amene wangosankhidwa kumene kukhala minister alitu ndi ndalama zimene yakuchita fund brigade imene yagawanisa MCP. Tikunena pano pa can confirm to you kunena kuti ngati kuli kugawanika, ngati kuli magrupu osiyana amene ayambika mu MCP ndiye ayambikadi itu chifukwa tikunena pano ngakhale president Chakwera amene amanyamuka kupita ku Mangochi wamkulu wa Chinyamata sanaziwisidwe chifukwa chokuti iyeyo ali mu kampu inayo kulitu makampu ndipo anthu aphana, anthu amene amapanga ma strategy a 2030 kuti azatenge maudindo ayamba kuzizimuka sopano chifukwa zikuoneka ngati ngolo kapena ng'ombe zayang'ana kudazipolo, zinthu zayamba kuvuta mu MCP. Sono mwa kuti muzilimbana ndi nokhanokha mukonze mavuto anu amu MCP mufuna muzilimbana ndi Boni Kalindo pakana kuchita haya ma assassins kuti azandichita assassinate ineyo. Muzichita assassinate nokha 2025 mumalo kuti mukonze chipani chanu, mukonze ubale ndi anthu. Lero muli busy kulemba anthu through NRB mwachinsisi. Amalawi ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ameki pajalengeza kunena kuti kukhala supplementary registration imene ijayo mwayiona ilizi sakunenapo china chichonse kuti iyambaliti zimene zikuchitika chifukwa kuli plan imene yakonza yofuna kuonjezera anthu through registration ya bogus. Tikunena pano kunchisi, kumchinji, kunkhotakota, kudowa, kusalima, kudeza ndi mapati ena alilongo kuzera nyumba za anthu zimene zili za anthu MCP mmene mukumachitika registration ya chisisi ku NRB. Ndafuna inu wa opposition muziwe zimenezi makamaka iwe Samia Suleiman chifukwa ku DPP ku ndikamamuona ko munthu amene amalankhula za mphamvu amene olwaka nakhala kuti anali leader of opposition kanakhala woopsa kwambiri Samia Suleiman. Chonjo muziwe inu a opposition mukamagona muziwe kunena kuti anzanu akukuti akatanibe panopa asegula ma centers m'madera amene akuchita register anthu mwachinsisi pofuna kuti akhale ndi relevance, pofuna kuti zinthu zawo ziyayendere chisankho cha 2025 ati akawine ndiye akonza mapulani osiyana. Ina ndi yayipangazana amuuza activist wawo wakumwanza okuti anatha ntchito alibe ntchito kujambula audio after atapangana mapulani awo akufuna apange divide and rule. Nkhani ija ayiputa ya Katolika ija akuona ngati Amalawi ndi wopusa. Activist wawo wakumwanza opanda ntchito kuti anatha kale alibe so ntchito
ntchito ameneyo atiwajambula audio atikonena kuti a DPP akufuna ayambe programu yokupha mabishopu komanso masistere mukuuza ana mukuuza ndani mukuona ngati script imene yanga ivomere ni ndani iniyo mwanshosha nokha akatolika isirizeni nkhondoyo koma musanamizire zipani zosusa makamaka za DPP kuti izo ndi zimene chipani cha DPP chakonza ati chiwembu chofuna kuti azipha masistere komanso ati akatolika mabishopu imeneyo ndiyo sagwira chimwene andikupusa kwanu mene mmakambirana kumeneko munaiwala kunena kuti activist yondo aboma ndipo akuchita kunena yekha kuti sinimatulusa maaudio ndiye lero tikudabwa kunena kuti maloma kuti mungokambirana kuboma kwanu koko muchitane oni ndiye yeyo sakuitenga nkhani ati kumakulangiza ninu koma iye ali mboma momo koma chiseko chikapana kapena zipi kapana kaululu kache kamakhala kovutirapo kwambiri inu muli mboma momo mukanangoyitanizana ndikuuzana mwachinsisi ndiye mukakhala pa meeting kunena kuti ajambule uyu audio ipite kuziko Malawi auzidwe kuti a DPP akufuna azipha masistere komanso azipanga chiwembu mabishopu pomwe mission iyo ndi yano mukufuna muazunguze ya Malawi imeneyo ndiyo sagwira mwapangana zinthu zopusa kwambiri iniyo mukanakhala madolo bwezi pana mutachita address mavuto amene ali muno Malawi makamaka nkhani ya njala ndi mmene anthu akuvutikira ndi mmene zinthu zakwerera muno Malawi do you know kunena kuti padakali pano pa thumba la chimanga lafika 70,000 December latu amenewo sitinalowe mu January nanga tikakafika ku March ndiye kuti zizakhala bwa andiso chimanga chimene mukugawachi chimene mukufuna muyambise program ya Feed Malawi ndi chimanga chokuti si chimanga cheni yayi ndi chimanga chokuti mukungogawana nokha IMCP ndi azibale anu monga mmene mmapangira ku Nifi kuja Malawi muno mwayaka moto koopsa sindikudziwa kuti zizakhala bwanji so kairo mulungu akupolamirani ndizi za satanic zanu zimene mmapangazi ndiye ndi mvula mwayi misatu madera ambiri anthu akuvutika so mango tu anatha ndi amene anthu amadalira mango anatha chitezeso chinatha kodi sopano anthu saza aja doti instead of kuti muzilimbana ndi maliri issues amene angakupezesereni kavoti koma iniyo muli busy ati kumachita haya ma assassins ati kumalimbana ati ndi Boni Kalindo amene timpangire mfuti za silencer mfuti zija sizimalira zija ati anthu ati andichite target ineyo ati ineyo ndikusokoneza boma ineyo tapita ni muauze amanebu kunena kuti achite extend period yochita ana registration makamaka amene akulemba mayeso wa standard 8 JC komanso MSc chifuka ku Malawi kuno malinga ndi mavuto kafukufuku amene tapanga ife Malawi First apezeka kuti ana ambiri sanalipire mayeso ana ambiri sanachite register chifuka cha vuto la makobiri ndiye olo mukuseka mawa muziwe kuti ana ambiri salemba mayeso iziso zinachitika chaka chatha andi izizi zikuchitika koyamba mu history mu ulamuliro wanu mukanakhala ena madolo bwezi pano mukumapanga zomwe zija mukumapanga zobera zija kumapita kumakagula za NRB kumakagula za kumeki ndikumapasa anthu ndalama bwezi panonso mukuthamanga kumakalipirira ana sukulu kumakapasa chithandizo chosiyana ndicholinga kuti mwina makolo awo atengeke akakuvotereni koma maplani mulibe ma advisors mulibe kaye so tili ndi awo amachedwa apaki makape okhaokha apaki palibe chimene chimapanga iwo palibe chimene chanzeru chimene amachiona apaki to ngati chimodzimodzi ma commissioners amene amapanga za ndege kungonama kuti enawo ni mabishopu basi azipita muchali chikumakangotchula chakwera muli makape okhaokha chimene mukufuna inu ndi ndalama basi palibe so china chimene mukufuna palibe chimene mungapange chanzeru apart from kufunafuna ndalama kumaba nawo limozi abomawa ana ambiri sana alembese chifuka cha umphawi makobiri kulibe instead of you kuti muzipanga zinthu zangati zimenezo mukawathandizire ana lero mungokangana makampo osiyana achina brigade ku MCP ko ndi apa mwakonza inu phwando lokuti ati la end of year party ku MCP headquarters ndi apatu chifuka cha makampo oyimba amene amafuna kukaimba kumeneko atengedwako ndi wa MCP zano akukaimba kumaro kwache kodi tumuphana tusimunati muphana sizinati ayi zambiri tiziona makamaka mu chaka chimene cha 2025 chifukwa anthu ena anazichita position kunena kuti 2030 iyo azakhale wina ujene mu 2025 akhala speaker makamaka 2030 azakhala speaker basi kukonzekera u president winayo azakhale vice ndiye kwabweratu mwana wa Aramutu ochokera kumpoto
kumpoto uko amene akuchita control zonse ndipo kapulani kathu nkonena kuti mwana wa alamu iyi ndi mwana athu wa nyumba komanso ndi chemadeya ndi amene atazakhale pasogolo 2030 ife tikapuma koma ali nyodo koma mukuiona nkhondoyo inu a MCP mukuiona nkhondo ya ku Mozambique yo mwaona ma Mozambicans amene akuchoka ku Mozambique kumabwera kuno ku Malawi mwamva kapena mwina simunamve kapena simukuona ndalama zakukhambwirani ndeza kusekani m'maso mwaiona nkhondo ya ku Mozambique ndipo mwamfufuza kuti anthu akuthawa chifukwa chani anthu oto akuthawa chifukwa chobera mavoti sanayende bwino zimene zingati simuzitenga mwa serious zizachitikaso kuno ku Malawi ndipo mulisunge date la lero kaberedwe kanu kamene mukubera zisangozi through mathematics komanso through other means siku lina muzanongoneza bondo ndipo mulungu sakugona mulungu sakulola za uchisiru kuti zizachitike koma ndafuna ndingokupasani warning kunena kuti ngati simusamala zija zikuchitika ku Mozambique zija zizachitikaso muno Malawi ndipo sate larger scale mukuyenera musamale kwambiri inu a MCP chifukwa pena paliponse palibe pamene mukukondedwa palibe amene akukamba zabwino za inu ngakhale ni mwana yemwe ziko lino pena paliponse aliyense wadanaye kukhosi chakwera koma popeza anthu omuzungulira amapita ndikumunamiza kumamunamiza kuti azonse zili bwino bwana ndipo anthu akukukondani komanso pano paka plan kathu kobera kakuyenda bwino siku lina muzandikumbukira izi zikuchitika ku Mozambique musazichepese ndipo ziko lathu ndilomvesa kale chisoni chifukwa mukaona mbali ya Tanzania kupatula nyanja ya Bedwai madera ena ngati kukiyera kududuma kumene kuja kunali ku Malawi komanso mukafika pa jenda apa ndi part of Nchinji kunali kumene kujako ku Malawi koma ziko la Zambia linatengako komanso mukalowa mbali ya Mangochi ku Mozambique muona kuti kunalowedwaso kale Malawi analandidwa mukapita ku Mozambique border mukawoloka kupita ku Miranje kuvira uyo kukafika tikamapita ku Guruwe uku mukapeza kuti kumene kujako kuli chikwangwani cha welcome to Malawi tayi imeneyo ya Major Sepa Pinto analandaso kodi so kuno kutayamba nkhondo Malawi azathawira kuti nanga maiko amene wawo atangoti akwiye ndikunena kuti ife tikufuna tigawane basi tiziko la Malawi tilapita ndofunika kusamala kwambiri mukamapanga mapulani anu obera musogoze ziko pasogolo muasogoze a Malawi osauka amene alibe china chilichonse kodi amene wawanga zapite kuti program yani yobera imene mukupangayi ziwani ya opposition kunena kuti ANRB asegula masenta ndipo inu asumia Suleiman amene nimakutenga ni wamphamvu achina Navicha achina Beni Piri tafufuzani kumene kumuone inu achihana tafufuzani Timothy Ntambo tafufuzani UDF tafufuzani muone anzanu asegula masenta achinsisi akuchita register anthu mosaziwa ziko Bon Calendar the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka komatu ku UTM ati andiitana ati ndikayankhe milandu ati akulu achipani andiitana kulilongwe inetu sindipitako pamene muti muzazindikire anzanga kuti nthawi yakutherani muyambe zanu mochedwa nthawi ino mukanaisiya chipani cha UTM cho chinapita ku convention kumene inu munakanako ndikuona ngati nthawi ino bwezi pano mukupanga zanu chifukwa politically mukuzimaliza nokha inetu ndine zanu ndimakukondani anzanga izi zimukwaveka azimayi okhaokha saluzi ndikumakuyimbirani nyimbo ndikumakuyimbirani mmanja pamene paja mukunjoya kuma politically mukuzimaliza nokha nzaje wawiniko from Jeza village tie Mabuka pafupi nduko